¿Sabías que 4 meses antes del Mundial de Inglaterra, alguien robó el trofeo más valioso del fútbol? Era 1966. La Copa Jules Rimet estaba en exhibición en Londres cuando desapareció. Los ladrones exigieron 15.000 libras de rescate. Scotland Yard organizó una trampa, pero falló. La policía no tenía pistas. El Mundial estaba en peligro. Entonces ocurrió algo increíble. Un perro llamado Pickles encontró el trofeo envuelto en periódico bajo un seto. El robo del siglo, resuelto por un perro callejero que cambió la historia del fútbol para siempre.